Lah tibo kopi dalam kotak, minum ka makan lengko, alai mangai makan lengko, mamakai jarang nyulai, inyo lalai makan. Oi, salamo dimaafkan bagai, bai bapadi, yolah, bangsa jodoh. Kami baparang, oi, di tulang. Oi, salamo badatuak bacarai-carai, oi, amak. Lai ko tuan beda, oi, sanang sajo, oi, amak. Kami diarah dari pasayang. Informasi itu pakai mamak dunsanak kami, ataupun dunsanak kami yang di Bagan Batu, ataupun di lokasi acara kita malam ini, Bang. Bagi yang ingin bakandak lagu, baik, panitia kita sediakan je lah, karateh jo pena, beko. Silakan tuli namo di gala. Masalah itu, kalau langsung ka tukang oyak, kok ado nan lupo beko, ya. Jadi, sangaik banyak nan lupo, ka lupo tukang oyak. Jadi, nomor ni sangaik ketek, ya. Oke, kita lanjut. Sabana rajin udah samati nan kaduo, alun diminta dian-dian amak, dian-dian karam bendino. Nan jilbab itam dek lapis mani, Tuhan, baratunyo rusak, rusak deh. Pado payah rantau kanduang, mereka nan kanduang, rancak urang nyo sajo, udah bao neda, udah bao di mano. Barulah lalu indah malam kanduang, tabayang aku bahayu memang. Parangai urang Panjang. 50.000 kito iduik mati nampaknyo. Matianlah dulu musik ko, yo, matianlah dendang ko, kok ado nan pamalajian atau tinggian bareko, yo. Yo. Bagi pulo dari keluarga besar IKMR, 50.000, bismillahirrahmanirrahim. Salamaik baguno sponsor untuak ka kiamat, dunsanak sadonyo, ndak bibak di sisian, ndak diikut pamate. Dari 49, yo. Bisa tahu 49, yo. Dari Padang Datar, yo. Tu, di baliak Sipatai. Baliak Patai. Indak macam. Rao-rao. Rao-rao. Kampuang Najah, Pak, yo. Tu. Abah Anu lain dari 49. Hanyo ceko sajo kito. Jauah-jauah kito hadirkan dari kampuang untuak anggota salon kito, yo. Nyo kito bayia, Pak, yo. Oh, iya, baliak dari Budak Idris, 49 ko 100.000, wah, yo. Alah. Jadi dah, jadi dah, jadi. Itu makonyo urang basuo tadi, kalau bisa kito catat, di pangana tu kawayak kan tidak bisa kasadonyo tu tasimpan di memori, yo. Jan lupo beko di nan badendang, tolong pantuni ketua kito dari kecamatan, sarato ketua dari kabupaten, yo. Ndak taragak pulo mandanga suaro baliau, baa caro baliau bagurau sado mayak ko. Yo, baa caro ni 50.000. Dari Mak Datuak Rajo Saido jago, jan lupo lo Datuak Padang Nantiang, lagu beko, dari ketua DPR, dari DPR, Salon Dangdut, jan lupo pulo. Kito lanjuik 10.000, 100.000, kito jual baliak, yo, dari Uda Idris. Asik. Kami dekat ke setiap digunakan. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Hei. Matian dulu, 50.000 dari Malajo Bani Saido. Ada. Balai. Rabak se bagoyang di muko, awak nonton balakang, wah, yo. Kok taragak bagoyang baliak ka dalam idian. Ada.